Lo schwätzt, wann een den Här Minister Frieden héiert, villes fir Suessem. Et läit no bei der Stad, et ass direkt z'erreechen. Den Terrain an der Géigend vun der WSA, wou dee Prisong soll gebaut ginn, deen ass grouss genuch. En plus gehéiert deen Terrain dem Staat. Et ass ausserhalb vu Wunnquartieren. Nico Schroeder, Do ass jo awer all Argument fir derfir ze sinn zesummen. Wat schwätzt dann elo nach dergéint? Mä fir d'éischt emol, et ass net nëmmen eng Fro, déi sech do stellt, mee et sinn der virun allem emol dräi. Éischtens emol, Brauche mer iwwerhaapt en neie Prisong? Zweetens, Ass dee Site dee richtegen? Ass iwwerhaapt nach gekuckt gi fir en aneren ze fannen? Gëtt et net nach aner Méiglechkeeten? An et ass ebe wann en heihinner kéim, fir ze kucken, datt dat awer och esou uerdentlech an esou, wéi soll ech soen, mat esou manner, mann wéi méiglech Désagrémenten fir d'Leit kann installéiert ginn. Op d'Argumenter elo, déi dergéint schwätzen, wou d'Leit Problemer einfach dermadder hunn, komme mer herno nach eng Kéier zréck. Mee Dir sot, et ass net genuch no anere Sitë gesicht ginn. Fillt Der Iech als, als Gemeng e bëssen iwwerrumpelt duerch dee ganze Projet? Oder wéi muss ech dat verstoen? Et ass natierlech esou, dass dat heite keng Demande war vun der Gemeng, fir de Prisong op Suessem ze kréien, mee dass d'Regierung eis dat souzesoe virgeschloen huet, fir net ze soen imposéiert huet. Mir hunn déi Propos gemeet kritt an et ass natierlech dunn emol gekuckt ginn, wat derfir sprécht a wat net derfir sprécht, wat dergéint sprécht. De Site ass eng Saach. Mär hunn als adr natierlech gemengt, dass net genuch gesicht ginn ass. Den adr hat zum Beispill nach de Kuelbescher Haff citéiert, fir ze kucken, ob et net méiglech wier, fir do e Prisong ze implantéieren. Et ass och nach vun anere Parteien an anere Kollege gesot ginn, kann een net dohinner goen oder dohinner kommen. Mär hunn e bëssen d'Impressioun, wéi wann de Minister do mam Fanger op e Site gewisen hätt, an dat war ebe Suessem. Mee dat ass eent vun den Argumenten, firwat mär net direkt vun Ufank u mat averstan war. Do ass keng Etüd gemeet ginn a mer hunn och bis elo keng aner Alternativ virgeschloe kritt. An duerfir si mer op deem Punkt zumindest e bësse skeptesch. Dir schwätzt vu Garantien, déi Der gären hätt vun der Regierung. Wéi sollen déi Garantien, wéi kann een sech dat virstellen? Wat ass dorënner ze verstoen? Ech mengen, Garantien, de Prisong bréngt wahrscheinlech eng gewësse Rei vu Problemer mat sech, zum Beispill mam Trafic. Dofir hu mer de Minister gefrot, ob en do bereet ass anzesprangen, fir dass natierlech déi noutwenneg Infrastrukturen do gebaut ginn, dass och ënner anerem Lankels, d'Opfaart Lankels verbessert gëtt, dass mer net all Dag Stau hunn, dass net dee Trafic, deen elo nach dobäi kënnt, d'Leit nach méi emmerdéiert, wéi dat bis elo de Fall war. Mir hunn och gefrot, wat mat der Ëmgehungsstrooss vu Bascharage geschitt, well mer do kategoresch dogéint sinn, dass mer dat och nach op Suessemer Terrain gebaut kréien. Et soll och nach e Centre de formation dobäi kommen, wou een net weess, wat iwwerhaapt dohinner kënnt. Wéi gesot, dass dee Cumul, deen do entsteet, a mir waren der Meenung, dass de Minister eis do misst Ried an Äntwert stoen, Wat kënnt heihinner a wat ass hie bereet ze maachen, fir dass d'Nuisancë fir d'Populatioun esou kleng ewéi méiglech ginn, wann en dann heihinner kéim?